Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Hnub no ncaj rau hnub tim 30 lub 6 hli xyoo 2020. Zoo siab ntau uas kuv rov qab muaj sij hawm los ntsib peb sawv daws, cov nkauj cov muam, cov kwv cov tij, cov phooj ywg, cov niam cov txiv saum YouTube dua. Rov los ntsib peb rau zaum no kuv yuav muab me ntsis lus ceeb toom los yog lus sib tham kom peb ceev faj uas lus Nyab Laj hu hais tias cảnh báo no na yom. Yog ib zaj tseem ceeb kawg nkaus uas tsim nyog peb sawv daws yuav soj qab mloog thiab kom peb thiaj paub zam, peb thiaj tsis raug tej teeb meem no na yom. Xws li tus las kas uas peb tab tom ntsia pom ntawm no, yog ib tug las kas uas lawv ua raws ntug kev tsheb. Xws li peb ntsia no ces yeej tsis muaj leej twg yuav paub hais tias nws yuav txaus ntshai thiab nws yuav tuaj yeem ua rau peb puas tsuaj lub neej. Yog li ntawd, thov caw nej txhua leej txhua tus los nrog kuv mloog zaj no na yom. Tsis ntev tas los no, muaj ib tug txiv neej nws tsis pom nws cov qaib lawm ces tsis paub xyov yog nws nrhiav ntes es nws ho mus nrhiav los yog tsis pom lawm ces nws mus nrhiav nws cov qaib no ces txog ntawm ntug kev tsheb no nws ho nce mus rau saum cov las kas no nws ncig saib sab nrad sab pem saib puas pom nws tus qaib no ces hmoov tsis zoo nws kuj plam taw, nws ib sab taw mus rau ib sab nplaim kav hlau no, ces kuj ua rau nws qhov chaw mos tau pem ntshav thiab mob heev kawg nkaus. Yog li ntawd, lawv kuj tau coj tus kwv tij no coj mus kho rau puag nram tsev kho mob lawm na yom. Ces kuv yuav muab tsis tau duab, kuv yuav thaij tsis tau tus neeg rau peb pom, tab sis zaj no yeej muaj tseeb, vim hais tias pheej muaj ua ntu zus los ces kuv yuav tau muab coj los tham na. Ces tsis paub hais tias tus kwv tij no nws ho raug sab npaum li cas, tab sis qhov uas nws raug ntawd yeej ua rau tsim nyog coj nws mus kho nram tsev kho mob lawm. Tsis tas li ntawd xwb, tam sim no kuj muaj ib tug me nyuam hnub nyoog muaj li 11 xyoos, nws kuj tau taug tus las kas no, ces hmoov tsis zoo plam taw ces nws kuj poob tus las kas no ib sab ko taw mus rau ib sab tus kav hlau no ces ua rau nws qhov chaw mos kuj pem ntshav loj kawg nkaus thiab. Ces kuj tau coj nws mus siau rau tim tsev kho mob lawm. Ces kuj hmoov zoo kawg nkaus, kws kho mob kuj hais tias nws kuj tsis raug sab pes tsawg thiab, tsuas yog doog ntshav me ntsis thiab xwb yom. Yog li ntawd kuv thiaj xav hais tias peb haiv Hmoob yog haiv neeg uas mus kev taw coob tshaj plaws, tsis hais peb cov me tub me nyuam mus kawm ntawv los peb yeej mus kev taw, ho thaum uas kawm ntawv tas los lawm es los nyob tsev los peb haiv Hmoob yog cov uas muaj cov me nyuam mus ua si raws ntug kev tsheb coob tshaj plaws. Yog li ntawd, kuv thiaj xav tias muab coj los tham kom peb cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam, peb ho paub ceev faj es nyias ho hais nyias cov me tub me nyuam kom tsis txhob mus taug tus kav hlau no thiab. Peb ho pab hais qhia rau lwm leej lwm tus uas lawv tsis tau hnov thiab lawv tsis tau paub txog zaj no na cov kwv tij sawv daws na.